Од кога куѓако броди, пренаклопани ало киплидис. Меќе ангелеске астардо кој паштола снеки постел. А кога о Исус дикла оленгиривера, вакергја астардеске, охрабринтут мочао, опростин на пестукет легревија. Меќе некој тарокнижнике вакергје ки песте. А кава грешинела англодева. А о Исус џандипаја оленгире мисле вакергја, соске мислинена билачи пако тумаре срција. Па сојтано полухоте вакерел пес. Опростина пестукет легревија или те вакерел пес ушти емџа. Ама за да те џанен дека очаво манушкану, и силе властки пу те опростинал гревија. Тогаш вакергја астардеске ушти ваздетли постла емџату ке кере. Уштилу гелопеске кере. А о народо кога дикла одова, дарандиле прославин гедевле, кој денгја асавки власт манушенки. А кога Исус джела песке синове ротаре, диклајке мануше која на Матеј, сарбешила ки тезга баши керибаданоку. Вакергја олеске, пир палиманде, о уштилу гелопали лесте. Уло, од кога бешла овки сопфра, кокер, ке буцари кем грешнике алехем бешле Исусеја. Олески ручени концар. Што му фарисеја диклеја од ова, вакергје олески ручени конге. Соске тумар учителја хала царени концар, грешни концар. А ов, кога шунге од ова вакергја, састенге натребала доктори, него на сваленге. Ама џан сикловен созначинела милост мангава, а на жртве. Соске налум те викинав праведникон, него грешникон ко покајани. Тогаш Јованески ученики алеки лесте вакерге. Соске амен, о фарисеја, постинаја буд, а те ученике на постинена. А о Исус вакергјалинге. Шајлјо хенамикате жалнен джикоте тано џамутро оленца. Ама, каавен диве кога калел песлендар џамутре, тогаш ка постинен. Никој начивала котор тарон нево материјали ко пуранишија. Соске котор ка кедел пес ка керел панда побари дупка. Ниту неви тазе мо чивела пес ко пуране коже башимо. Инаку о коже башимо љаке чинѓона. Имо тавдела о коже молјакере пропадинена. Него неви тазе мо чивела пеко неве коже молјакере па пазинена пес осолдуј заедно. Джикоте вакерела снеленге баши од ова, јек старешина тари синагога ало, пело анголесте ничкум вакергја. Мичај мулијакана, него ава чивтло вас килате ојка живинел. О Исус уштило гелопали лесте, плеучени концар. Мекером никоја на сварисине дешудуј бештаро крварејне, али леске паше палданем допрингја пес джико краја таро олескере шеја. Соске вакерлајне ки песте само ако допринаваман джико олескере шеја, ка саскјова. А о Исус ирангја пес диклален вакергјалаке мадара мичај тли вера саскјаргјатут. Иромнисине састи таро од ова саати. Кога о Исус алоко кере старешинаске, диклао колен со башалена, народон сарвикинена,
ем вакергја нашен ко крајо соске и чајна етани мули, него совала. Ем ова сандиле лески. Од кога и калге народон, куѓа Андре ем астарјала тароваз, ем и чај уштили. Ем огласо баш од ова шундилок и цело од оја пуф. Ем кога Исус џала песке синеротаре, дуј короле, џана сине палилесте, вики баја, ем вакери баја. Смилуин тута менге чаво да видескоро. А кога луко кер, о короле алеки лесте, а о Исус вакергја ленге. Веруј, нели дека шајти ке работо? Вакергја лески, оја Господар. Тогаш допринге оленгерејќа вакери баја, нека олтумен ге спрема тумари вера. Емо јаќа правдиле оленгере, емо Исус заповединге оленге строго. Дике никој те наџанел баш и од ова. А ола што миклиле, шунакерги ки цело од оја пуф. Джикото ола и кловена сине еке ангелеске мануш лалоро, ема старлотаро демони. Од кого демони сине палдимо, олалоро кергја лафи, ем о народо чудингепес, вакерена сине, никогаш надикли лопес, а савко нешто кој Израел. А о фарисеја вакерена сине, ов палдел е демонен, преку овладетели е демонен горо. Емо Исус обиколиласне са оди за емгава, сикај баја ко оленгере синагоге, ем проповеди баја о Евангелие, е царство скоро, ем саскјали баја секоја на свалипа, ем секоја слабост машкар о народо. А кога диклае народон, пелорецке жал баши оленге, соске сине чиндиле, ем распрскиме сарбахре кој наелен пастири. Тогаш вакергја ленге плеучен конги, и жетва чачетани бари, а работник ја хари. Молине тогаш е Господаре е жетвакоро, те би чале работникја ки пли жетва.